semua. Semoga kalian betah di channel ini. Kalian pernah nggak? Maaf, sorry. Kalian pernah nggak sih kalau main tower itu tuh kayak apa ya, mapnya tuh kayak kelihatannya gampang banget dari foto, tapi waktu dicoba jatuh mulu. Terus kalau misal udah sampai akhir towernya terus tiba-tiba jatuh, sumpah ngefan banget, kayak pengen banting apa, tau gak sih? Fix tower so asik. Wah, terutama kalau tower of hell ya. So asik please. Oke guys, udah ya, gitu doang. Dadah. I'm sorry guys, dadah, bye bye. Fans Kia.